acá derrumbando la cruz. Veo gente que camina desnuda por el paseo de la temporada. Quizás era algo más que un sueño. Yo solo había bajado al centro para juntarme con un amigo. De improviso me detengo a observar a los jugadores de Vizca que están mostrando sus triunfos a todo el mundo. Las bancas por hoy descansan y están sentadas en torsos desnudos de transeúntes sin rostro. Los perros abarrotan el comercio del paseo, agotando todas las mercaderías, vistiendo a la moda. Salen ebrios y satisfechos de cada una de las fuentes de soda. Lo sé, porque salieron corriendo, no podían la cuerda. O'Higgins y Pratt se miran de un extremo a otro del parque, y como un pacto que acordaron hace tiempo, se desploman al unísono. Estaban llorando, creo que de vergüenza. ¿Por qué otra cosa llorarían los héroes que validan una locura como esta? En otro rincón del paseo, un abuelo recoge del suelo las migajas que lanzaron los burócratas, mientras las palomas discuten sobre la estética en el tendido eléctrico. Los niños corren desnudos de prejuicios, tan desnudos que les importa poco atropellarme con su alegría sin fin. El Pompeya sonreía majestuoso, aplaudiendo de pie todo este acto poético de completa ingenuidad. Perplejo, camino cubierto de todos mis dedos cruzados, con la finalidad de ahuyentar mis tonterías. Afuera del Vitamín, un artista callejero se ha desnudado a balazos, mientras los bebedores de café cortado insisten en lanzarle monedas, sin parar de aguchar. Mis pasos avanzan sin el permiso de mi voluntad, como buscando el camino correcto. Los faroles comienzan un soliloquio grotesco de luces que tenían por pretexto eclipsar al sol. Los aromos se burlaban de toda esta verborrea, argumentando que la cruz de Belén hace rato se había encargado de aniquilar toda nuestra eterna juventud. Trato de llamar a mi memoria por una de las cabinas telefónicas del paseo. Sonaba ocupado. Quizás era yo mismo el que estaba en otra parte. Cazuza me invita a un shop en el medio de toda esta vorágine. Me dijo que esta ciudad es un molino que hace rato tituló mis codiciosos deseos para convertirlos en polvo de estrellas, recordándome que en cada rincón de Villa Hermana se cae un poco de mi vida. En poco tiempo no seré más lo que soy ahora. En mi defensa expuse que había algo extraño en toda esta genuina comedia que expelía un hedor a un desterrado arraigo. Cazuza insistía en invitarme a que reconsiderara una retirada solemne. Opuse una total resistencia. ¿Ves esa cruz que vigila desde lo alto? Le indiqué. Tengo la segura certeza de que más temprano que tarde, mis ojos verán la paz de un día inesperado, cuando una turba enfurecida se encargará de derrumbarme. Y será tal el estruendo de su caída, que en toda la ciudad volverán a florecer molinos de viento.